Ja mensen, goedemiddag. Mi e bari alamala wan bigi odi tide bakana ini a program A Konfo na wi sani. Mi wani taigi taki tide bakana wi o taki abra watra, wasi watra, anga mma anga p'pa a frantwortu fu den. Èn wi o taki abra fyofyo kande tu efu wi kisi a ten fu taki abra en. Ma so mi wani bari alamala wan bigi odi. Mi wani bari ala sma na ini Sranan, Nederland, pe den de, Srananman, mi wani bari alamala wan bigi odi tide bakana. Den wan san friyari de, mi e fersiteri unu. Den wan san siki, mi e winsi unu beterschap. Anga den wan san abi sari, mi e taki sterkte gi unu. Mi blaka watra, nengre, obia. Pikin fu pikin, pikin fu doti, pikin fu loktu, pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama anga lespeki anga sakafasi. A so mi e kari un tide kon arki na a program disi. Èn dan now, dan mi o kari brada Kenneth fu kon bari odi ini a program. Brada Kenneth. Ya, mi e bari odi. Mi e bari odi. Mi e taki odi baa. Mi e bari odi na nen fu Anana, di gi mi a krakti nanga gosontu ini a dei tide. A so wan moi dei di den man opo mi ai, èn mi e taigi en grantangi. Mi taigi grantangi na iniwan bigisma fu mi. Iniwan di go a fesi, mi e taigi grantangi. Taigi grantangi na mama fu a doti, tata Loko, a leba fu pasi. Den matu gadu, den watra wenu, den kromanti gadu anga iniwan di de a gron fu mama sei anga papa sei. Mi e taki odi na iniwan luisteraar di e arki tide. Taigi un grantangi di un teki a ten fu arki wi. Wi no sabiman, ma wi o taki abra san un sabi nanga san un leri fu bigisma. Èn mi wani taigi un grantangi fu dati. Èn mi wani taigi grantangi a ala den bigisma di e ondersteun unu ini ala dei pe wi e taki abra a programa disi fu Sinapu Mbei. Mi wani taigi un alamala grantangi, grantangi, grantangi. Èn mi wani taigi grantangi na brada Gino, di a san mi kon na ini owktu ini a programa fu en. So taki grantangi tide. Tangi fu dati. Un gawgaw betre. Den wan di e prisiri, un prisiri, want a libi na fu prisiri, lobi unsrefi leki brada nanga sisa, èn tyari unsrefi tapu a juiste fasi di fiti. A so mi wani taigi un grantangi, un alamala. Den wan di lasi wan lobiwan fu den, mi e winsi den krakti. Den wan di de at'oso, mi howpu taki den kon betre snel fu go na den famiri sei baka, want a no switi. So mi e begi gi heri mundu, heri grontapu, mi e begi taki ala sani waka bun gi den ini a dei san Anana gi wi. Ya, brada. Tangi fu den switi wortu, brada Kenneth. Alex, so mi e bari odi gi a Saramakaman, Nikerman, Koroman, Paraman, Tapuseiman, mi e bari un alamala wan bigi odi. Leki fa mi taki, wi o taki abra p'pa, m'ma frantwortu anga wasi wan watra. Of kande wi o taki abra trefu anga fyofyo efu wi abi a ten. Ma so wi dan o de wan tra programa. Brada Kenneth, yu wani bigin of yu wani mi bigin? Mi sa bigin. Leki wi o taki abra frantwortu fu wan m'ma nanga wan p'pa. Masra Gado e blesi unu, fu gi un wan pikin, fu tyari un wan pikin kon a grontapu. Dan a frantwortu san wi abi leki mama nanga papa, fu kweki a pikin tapu wan juiste maniri, wan juiste fasi, fu a gro kon bun na tapu a grontapu disi tapu san u de. Sonten so a papa no de dape, a papa de na wan tra sei, son papa de gebore fu meki pikin, trawan de gebore fu luku a pikin. Ma son papa no de na den pikin sei, èn dati na wan sari tori. Want wan papa leki hoofd fu a gezin, te papa no de dape, dan efu bruya sani e psa ini a famiri, meestal a pikin no e arki a mama ala ten, maar efu a papa de, dan altijd o arki a papa. Son mama ook, son mama den poti den futu na gron, èn a pikin e arki, ma wan gezin de, te yu e taki abra wan gezin, yu e taki abra wan mama nanga wan papa nanga wan pikin. Gi mi, mi e luku en so leki wan drie-eenheid. Ma sonten so a no de so, dan un no kan broko ini sranga anu. Ma toch, mi feni taki a papa altijd mus e bel luku fa a e go nanga den pikin, san a abi fu du fu tnapu tak' a gezin de bun. Maar dati no e psa, èn mi feni en jammer, vooral te mi e luku tapu Facebook. Wan lo yongu pikin den poti densrefi tapu Facebook, e sori den bowtu, den mindri futu, dan mi e aksi unsrefi afu taki san, pe wi e go? Pe wi e go? Na wan sari tori. Mi e si pikin e waka, kande den abi 9 yari, den e waka, den lon lon prei, mama no sabi pe a de, papa no sabi pe den de. Dan mi e aksi den taki, a no a pikin na a mama nanga papa, pe a mama nanga papa de? Den luku fu san a pikin e du na telefon, of san a pikin e luku, a pikin e du na strati, of kande den no abi ten, dan mi e aksi taki efu yu no abi ten, dan sanede meki a pikin? A pikin e luku precies taki san yu e du, dan dati a o du ook tu. Dus mi wani begi den ouders van hieruit taki, hori wan ai na tapu yu pikin. Ala dei sani e kon moro problematiek. Taki a heri grontapu e de a bruya. Dan efu yu libi yu pikin fu a du san a wani, brada, dan te den opo ede, dan yu no man taigi den noti moro. Di mi ben gro kon, sani no ben de so, ma leki fa mi sabi sani e kenki ini a grontapu, ma toch leki ouders un abi a frantwortu. Leki fa un e tyari un pikin go na skoro, a so un mus tan hori wan ai na den tapu. Dati mi ben wani taigi den sma taki yu sabi yu frantwortu leki ouders. Te den pikin gebore, yu e krin den, yu e wasi, meki den wasi, yu e tyari den go na skoro. Tan hori wan ai na tapu den tapu. Tan hori wan ai na tapu den tapu. Du yu plicht leki mma èn du yu plicht leki ppa. Ma son fu den ouders den no e du san den du fu yu leki pikin teki waka tapu wan juiste fasi. Èn dati na wan, leki fa mi taki, mi no abi wortu fu en, mi no abi wortu fu en srefsrefi. Mi na wortu fu en srefsrefi, want san mi e si na Facebook nanga strati, a strati. Dan a gersi leki no wan man e span moro. Yu e libi ala sani leki fa a de. Ma un kan du bun furu. Altijd tan taki na yu pikin. Sonten a e du wan sani, na kande a wani aandacht fu yu. Gi en a aandacht, want efu yu no gi en a aandacht, yu no gi en a lobi, dan den o go suku a lobi nanga aandacht na wan tra sma. Èn dan den kan fadon tapu wan pasi tapu san den no mus de. Èn a kan de so taki a lati gi sowan pikin. Ma sonten a kan de tu taki a no lati gi sowan pikin, toch, so kande sowan pikin kan feni yepi. A so unu leki yongu brada, dan wi e taki nanga den yongu wan fu den owktu poti den futu na fesi fu ala sani waka bun gi den. Want tide nanga dati, noso tamara, mma nanga ppa no de moro, dan yu wan de, dan yu kan kari den nen. Dus arki owktu san yu mma nanga yu ppa e taki. Den taki mama mofo na bana watra. A so a de. Te yu mma taigi yu wan sani, arki. Na bun fu yu, na bun fu tamara, na tan bun fu skin. Yu sabi, dus mi, dati mi ben wani bring a topic tide abra mma nanga ppa frantwortu. Ma pikin owktu abi den frantwortu. Brada Kino. Ya, dati tru. Leki fa yu taki, brada Kenneth. A frantwortu fu wan mma nanga ppa na wan bigi sani. Omdat san ede, luku den pikin san de nownow san e kon, na sma san ben de kaba. Èn den pikin disi abi special aandacht fanowdu. Want sonten den abi bigi sama san kon fuku na den tapu, èn san e tyari den. Son leisi kon si den pikin e frantwortu, of den taki vrijpostig nanga en, den no man yepi. Ma yu leki mma of ppa mus sabi fu go om nanga den pikin disi. Yu mus poti furu ten nanga pasensi tapu den pikin disi. Yu no mus naki den, yu no mus bari den tumsi furu, yu mus taki rustig nanga den. Want baribari no e yepi, takitaki no e yepi son leisi, nanga nakinaki no e yepi. Want den pikin disi na special pikin san den ben de kaba. Èn dan den need special aandacht. Want un kan luku, leki fa brada Kenneth taki, yu e si den tapu Facebook, èn so e poti den pikin na doro. Omdat san, den pikin disi e suku fu aandacht. Èn kande p'pa no de na oso, of a mma no de na oso, a mma de na strati moro furu, dan den pikin disi abi vrije wil, den no abi neks fu du, no wan sma no e luku den, dan den go na strati go suku aandacht. Èn a aandacht son leisi de Facebook den e go. Èn a disi a kan tyari problema. Daarom wan p'pa, wan m'ma, un abi a frantwortu. A un tyari den kon grontapu, a un mus luku den. Want efu un no luku den, dan den o go gevaarlijk verkeerd. Èn dan tamara yu o taki of yu o kosi a pikin, ma a heri sani go na yu. Daarom a bun taki yu pai wan mma san yu mus du, anga wan p'pa san yu mus du. Anders yu libi den pikin na den lot over. Èn dati no bun. Brada Kenneth? Dati a sa de. A sa de, vooral efu yu teki wan voorbeeld na misrefi. Di mi ben gro kon, dan wan bepaalde yuru dan mi ben mus wasi kba, mi ben de na inisei. Mama spiti tapu a doti, a taki, sowan yuru mi de na oso baka. Dan a lon yu e lon. Noso skoro kmopo, yu no doro oso ete. Dan na problem yu e suku. Yu sabi, a no taki a mama ben de du wan sani verkeerd. A mama ben luku fu yu fu sani no miti yu. Yu sabi, efu yu kmopo skoro, yu no doro ete, direct a o aksi taki pe yu ben de. O weki o ben buurvrouw taigi taki a si a pikin sowan uku. Dan na a fonfon. Ma ini a leri un ben leri, dan toch, dan wi e kon sabi now taki fonfon e yepi. Yu sabi toch, yu mus taki nanga pikin. Taki nanga pikin, èn noiti weri fu taki nanga yu pikin. Te yu taki nanga yu pikin, yu gi en a richtlijn. Te a society teki abra, want a kon bigi, en o go tapu en eigi pasi. Dan a o no frigiti den wortu san a mama nanga papa ben taigi en. Èn un sa, in tussentijd dan yu e begi nomo taki a kan tapu a pasi san yu ben sori en. Yu sabi, a mama altijd a ben de precies na mi baka fu iniwan sani san mi e du. Mi no ben abi telefon in die tijd. Ma mi e bedoel taki, leki fa now, efu mi abi wan pikin, dan a tu pa drai, a de na telefon. Mi o go luku, mi o go luku san e psa. Of a e poti foto pe a e sori bowtu nanga sori mindri tu. En bella, bobi. Ya, ai. San yu e du? A man yu e suku. Plus yu e taigi den precies pe yu de, anga foto, yu de a foto sei, anga sei yu e go. Efu wan boi abi soso ogri ini en ede, a man sabi precies pe yu de. A no taki yu no mag de tapu Facebook. Yu sabi toch? Kande yu wani taki nanga yu vriendin of yu wani poti wan moi sani. Ma a Facebook sani e kon, mi no sabi, e kon tron wan woyo. Pe yu kan go luku umasma anga manengre di e tyari ensrefi tapu wan wrede fasi. A no umapikin wawan. Want efu yu si manengre, den luku sondro den baka bele. A moro betre yu koto. A sa de. A moro betre yu koto. Omdat san, no sabi a betekenis fu a tori dati, daarom den du dati. A sani dati ben de vanaf a begin fu a libi. Daarbij, a sani dati ben de verborgen. Taki manengre go anga manengre. Yu sabi, a ben de langa ten kaba. Ma now, na ala sei yu e si en. Ala sei yu e si en. Yu sabi, efu den wani go probeer fu luku taki fa a de. Aandacht, na aandacht den suku. Na aandacht den suku. Na aandacht den suku. Èn efu yu leki mama nanga papa, vooral a papa, no gi den a aandacht san den wani, nanga leri den, poti den na fasi, poti den a pasi tapu san den mus de. Dan o de a bruya. Dan o de a bruya. Yu sabi, kande wan pikin e du wan feri fasi di no fiti. Kande taki na wan bigisma kon baka, a bigisma wani aandacht. Yu sabi, sonten yu abi fu opo luku, sonten a no a pikin. Sonten na wan bigisma e proberi fu leg uit taki luku, ei, san no de leki fa a mus de. Want leki fa yu sabi, brada Kino, Masra Gado no e meki nyun sili. Ala den sili di e kon baka, sili san ben de kaba. Yu sabi, na den fosten bigi obia, a den dati e kon baka. Dan efu yu no gi a pikin a leri nanga skoro san a abi fanowdu, dan a o de a bruya. A o de a bruya. Zeker, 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 zeker. Ya. Disi na a pisi fu mama nanga papa frantwortu. San un ben wani tyari kon gi unu na fesi. En mi hopu dati un teki a pisi disi tranga. Un no meki a sa go a tra yesi, meki a tan ini un ede. En un du san un mus du leki ouders. Want ya so owktu efu yu si son mama nanga son papa, na bigi dyogo den e dringi fesi leti fu pikin. Soms den gi den pikin dringi owktu. Oh yeah, oh yeah. San yu wori fu son pikin? Kande a mama hei, noso a papa hei, den smoko den sani. Yu no man gi aandacht na den pikin. Na wan frantwortu di yu teki, a pikin no aksi fu en. Yu tyari a pikin kon na grontapu. Du yu wroko san yu mus du. Èn du en na leti fasi. Want efu yu no du en na leti fasi, dan problema o de later, taki son den problem yu no man los op. Sonten a lati. Dus mi wani du wan beroep a tapu den uma nanga den man nanga pikin, un tyari unsrefi tapu a juiste fasi. Want sonten so a lati, dan yu no man du noti moro. Na begi mi e begi unu, mi e aksi unu nanga lespeki fasi. Un luku pikin tapu a juiste fasi. Luku te den kmopo fu wroko, heb je huiswerk? Als heb je geen huiswerk, ga huiswerk maken. Skrifi wan sani gi den, want efu yu no keep den, hori den bezig, dan den o du heri tra sani san yu no e verwacht srefsrefi. Want den sani san den pikin di sabi vanaf 9 yari go na loktu, na schandalig. Den sabi moro yu. Den sabi moro nanga yu. Aksi den abra, you know, te den pikin e taki, dan den taki wan sortu stand disi nanga dati. Den stand dati srefi mi no sabi. Mi e taigi, krin taki a krin libi. A sa de. Krin taki a mama fu obia. Yu sabi. Dus yu leki ouders, opo luku, opo luku. No libi a pikin na en lot over. Want a frantwortu dati yu abi. Èn efu yu no du yu frantwortu, a nana o kari a krutu. O kari a kon na krutu. Èn mi no denki yu wani dati. Yu sabi, ala sani no de ini yu anu leki mama. Ala sani no de ini yu anu leki p'pa. Ma a de ini yu anu leki famiri. Srefi yu omu nanga yu tanta mus poti wan ai na yu tapu. Yu sabi toch. Dati. A sa de, èn a sani tu san ouders e du moro furu. E kosi den pikin. Poti mofo tapu den pikin. A sani dati un mus sabi na san den man e kari en baka. Yu e meki fuka, yu e meki fyofyo. Yu e meki fyofyo. Èn te yu meki fyofyo anga yu mofo, na a moro bigi, bigi sani. Èn a pikin yeye no e fergiti. Yu e prakseri, yu e taki law anga yu mofo. A Apuku taki, mofo e lusu, èn mofo e tai. Te un taki sani go mofo tapu reti, un mus sabi san un e du. Want te un e meki fyofyo, te a pikin bigin siki, dan unsrefi o de na dungru. Want unsrefi no sabi san pasa. Un fergiti. Ben kosi a pikin, tei a pikin sani nanga yu mofo. Kosi a pikin, kari en motyo, kari en disi, kari a boi soft, ala sortu sani, yu o tron fufuruman, a meid o tron wan motyo. Den sani na fyofyo. Na fyofyo yu meki gi den pikin. Èn dan yu san no sabi, dan yu o de na lon lon later, want a pikin o bigin siki later, of a pikin e bigin waka law. Ala den sani san brada Kenneth taki, na te son leisi mama, papa, taki law sani nanga den mofo tapu den pikin, dan den sani disi e meki fyofyo bigin. Leki fa un ben taki abra, go ahead, Kenneth. Èn a no e bigin te den pikin e gro kon. E bigin fa den de ini a bere fu a mama. Want efu yu nanga p'pa e krutu, yu e taigi a mama wan lo sani. Yu sabi san a pikin san de ini a mama bere e kisi? Sidon, sidon denki gewoon. Sonten so wan frow abi a bere, dan yu e taki nanga a pikin ini en bere. Yu e feti, yu e si tak' a pikin e beweeg, a pikin e ari. Iniwan sani san a mama e nyan, e nyan ook tu. Dati a pikin gro kon, dan yu o taki yu dyesi wan leba. San, yu sabi san wan leba? Yu o taigi en taki a blaka, a blaka disi, of noem maar op. Want un alamala sabi den nen. Ma fyofyo yu e meki dape. Yep. Ma fyofyo yu e meki. True. Èn efu sowan pikin na wan sma di ben de bifo, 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 kon miti bifo, dan sowan pikin a kan gwe baka. Dan yu o son leisi, dan yu o taki, ya, go, go, no, go, no, Thiago. No, no, you go, you go. No, dan yu o taki taki yu san, a pikin kon dede, yu abi abi. Ma na mofo fu yusrefi e strafu yusrefi nanga san yu lobi. Want a no, kande a no strafu yu, o strafu yu nanga san yu lobi. Dus meki den taki a tongo san wi libisma abi ini un mofo. Wi abi voorzichtig anga san wi e taki anga en, bika leki fa yu taki, brada Kino, mofo na san e tai anga san e lusu yu. Dus voorzichtig. Ya, ya. Èn a tra sani tu, te a pikin de ini a bere, te trobi e meki, san e psa, dati te a geboorte mus kon, te a uma mus kisi a pikin, a pikin no kan doro. A no wani kon. Want a si a rol san a mus kon luku, san a mus kon. Dan a no wani kon. Fuka e meki kaba fosi mi kan doro. Dan fa mi o kon, fa mi wani kon. Dan son leisi a de a mma nanga ppa abi fu go puru fyofyo. Want te den no puru fyofyo, a pikin no e kon. Yu sabi tok. Den mus go begi baka, begi a pikin, dan a pikin e kon. Omdati son libisma no e frustan. Daarom mi e taki altijd, yu libisma san bigisma a komopo a Afrikan mus sabi, a no trobi pe yu de. Yu a nengre kondre sama, yu a konfo sama. Èn dan yu mus go onderzoek san na konfo. Èn yu mus sabi taki, te yu taki sani nanga yu mofo soloisi, o pasa. Mofo e lusu, mofo e tai. Èn so a kan tai a bere. Yu sabi toch. So wan pikin kande e gro kon owktu a skoro. A juffrouw o taki taki a dei a dei. Terwijl a no a dei a dei a abi. A no a dei a dei a abi. Ma na nalatigheid, nanga a tongo yu un abi, un tongo ini un mofo un gebruik verkeerd. A dati. Want a fasi te a pikin ben gebore, fa un ben du na Sranan, fu tyari a pikin kon na doro. Efu a wan manboi, yu e du so, efu a wan umapikin, yu e du so. Noti den sani dati den no e du moro. Yu sabi, aksi den pikin nownow, yongu taki, of, mi sa abi ongeveer 32, 23 jaar. San den e du nanga wan manduku a eerste dei di yu kisi yu menstruatie? San yu mus du nanga en? Wan lo fu den no sabi. Yu sabi. Ma efu a mama nanga papa ben leri den, poti den na fasi, sori den san den mus du, dan grontapu no bo kenki helemaal kon tron leki fa wi wani, ma bo de wan moro betre grontapu. Ma ya, leki ouders, leki fa mi taki, un teki frantwortu tu. Tyari un pikin na fasi. Sare. Sare. Èn fyofyo, a no mama nanga papa wan e meki. Brada nanga sisa e meki fyofyo tu. Omu, tanta e meki fyofyo tu. Yu sabi toch. Want son leisi sani e pasa ini famiri, dan sani e taki, sani no mus taki. Dan te wan famiri prei mus gi, dan a prei no e go na fa, want kande den waka go na wan bonuman, san no wan bonuman. Dan a man no e si taki, ei, fyofyo de ini a famiri, èn a mus kmopo bifo ala sani go fara. Want te yu no puru fyofyo, na wroko no go. Yu sabi toch? Efu trobu de ini a famiri, dan a sani dati e create fyofyo. Fyofyo na wan moeilijk sani, a wan gevaarlijk moeilijk sani tu ontdek. Want fyofyo na sani san sma meki yari, yari, yari. Den fergiti ala sani. Dan den no man denki go baka san psa. Daarom son leisi te famiri abi sani, altijd a fosi watra san den e wasi na fyofyo watra. A watra dati na puru ini fuka, ini fyofyo san ben meki, a e puru. Want te yu no du dati, dan a wroko bigi, dan mindri wroko, of kande a bigi wroko a fasi. Daarom a bun fu wasi wan fyofyo watra fosi, fu puru a fyofyo. A so, brada. A sa de, a sa de. Leki den man, ben singi wan singi taki: Fyofyo, den taki a mira. Fyofyo, den taki a mira. Fyofyo, den taki a mira. Te fyofyo beti yu, den taki a mira. Te a fyofyo bigin beti, a man de overbodig. Dan yu o denki taki gewoon na yu skin e beti yu. Ma te poti, te a fyofyo frei opo, dan a lati kaba. Dan yu o si wawan o go na uku. Te sma e libi na grontapu, yu abi dyari, yu abi oso, dan a nana taki a yuru fu yu doro, dan yu gwe na a tra sei libi. Den no poti yu ondro gron ete, yu sabi fa sma e feti abra sani. Den feti abra buddel. Ma den no sabi fa a mma nanga p'pa ben du kon fu abi a buddel. Yu sabi. No dati taki den o feti abra wan bakru. Fu a bakru. Ma den o feti abra oso, den o feti abra dyari. Den o feti abra moni san ben de ini bangi. Terwijl na famiri sani. Na famiri, na un sani. Te a mma nanga p'pa libi en, na fu alamala. A so a de. Na fu alamala. Nanga winti srefi den feti. Den feti ala den winti, behalve a bakru. Den feti fu alamala. Ma den no wani winti di den no sabi. Te nanga leba srefi den no wani leba. We, den no wani leba, un se alamala kon gi mi yara, mi e luku den alamala. Yu sabi toch? A so a de. Want a so a de. Sani, te sma e feti abra sani san wan mma nanga p'pa libi den. Dyaso soms a mma nanga p'pa no dede te den e feti. Of a p'pa de na at'oso noso a mma de na at'oso, a enigste wan di tan abra. Den suku fu kii a mma nanga p'pa meki a dede snel fu den teki a moni. Libisma takru, libisma takru. Dan leki a tini srefi taki, na rigeri, di Didibri e rigeri so. Mi sabi taki un alamala abi wan. A na sani dati, na a sani na libisma de so. Takru ati. Yu sabi toch. Mi e taigi brada, mi e taigi, luku, di mi ben yongu, mi ben abi mi yongu. Ma di mi ben gro kon, mi ben de 11 jaar, 12 jaar. Dan mi srefi ben abi mi ogri. Yu sabi toch. Maar mi e taigi a mma fu mi, mi e taigi en grantangi. Anga p'pa. Di den tyari mi op a juiste fasi, di den sori mi taki luku, efu yu waka pasi disi, a no bun gi yu. A no bun gi yu. Want te a pasi dati catch up anga yu, dan yu o abi fu deal anga man. Èn so ten so a strafu yu o abi fu go. Yu sabi toch. Want ala sei, ala sei. Srefi a denki san yu abi ini yu ede. So a denki na fowtu yu e meki kba. Yu sabi toch. Dus sma mus sabi taki fyofyo a no wan bun sani. Vrouw zwanger, a man e kutu anga en. A fyofyo yu e meki. A fyofyo yu e meki. Yu sabi toch. Of yu anga yu mma e krutu. Yu e krutu taki yu e kosi a mma. Masra Gado kibri mi boi. Sowan sani, mi no denki Anana o gi pardon fu dati. Want san yu meki, yu kan Proberi fu kenki yu maniri. Ma san yu meki, yu meki kaba. A dati. Yu sabi toch. Dus fyofyo na vanaf a bigin di Masra Gado e poti a zaad fu ini a mama fu a pikin kan gro kon, fyofyo kan meki. A sa de. Yu sabi toch. A sa de. Dus man mus de gevaarlijk voorzichtig nanga a sani di den e kari fyofyo. Yu sabi, a libi na lobi yusrefi. Lobi yusrefi. Èn te yu lobi yusrefi, dan owktu yu o lobi tra sma. Yu o lobi pikin, yu o lobi yu uma, yu o lobi yu man. Èn so yu kan lobi go na dorosei owktu. Ma efu yu no lobi yusrefi, dan suma yu o lobi? Sma no o lobi yu efu yu no lobi yusrefi. Dan sonten dan yu o taki, sani no e go bun, yu abi fu go woso wan watra. Dan yu de kon a zomaar, a zomaar sma e teki sani poti watra pe yu kan go wasi. A sani, a no e go so. A no e go so. A leki te sma, mi no verwijt den, den abi den eigi bribi. Yu denki taki te yu go kerki, omdat yu wan sondu, dan yu o feni yepi direct ini a sondu di yu du. Bigisma taki te a wiri fada watra, na a sem dei a e pori. Sa de. A e teki ten. A e teki ten. Yu sabi, denki taki tide yu kosi, of yu kosi yu mma, kosi yu ppa, dan yu meki fyofyo. Want a fyofyo yu meki. Yu denki a zomaar yu abi fu opo taki ai, sorry san mi du yere, mi no ben mus du en. Yu sabi toch. No. No. Mi e taki sani disi, yongu. Wan dei yu opo, yu kosi mma, no kosi ppa, yu o du en baka. Yu o go du en baka. Solanga yu no sabi, of yu no gro kon, dan yu no leri lespeki nanga leri lobi yusrefi, yu o go du en baka. Yu o go du en baka. Dus lespeki yusrefi, lobi yusrefi, fu ala sani waka a monti yere wan. Fu ala sani waka switi na tapu a grontapu disi, pe un kon fu wan syatu ten fu kon leri. Èn a leri san un mus leri na soso lobi unsrefi leki brada nanga sisa, dati switi gevaarlijk. Dati de gevaarlijk tru. Yu e si wan Sneisi, yu no mus si en leki wan Sneisi, si en leki yu medemens gewoon. Wan Hindustani, no si en leki wan Hindustani, si en leki yu medemens gewoon. Want te a dei Anana taki a gi yu a kari fu kon tron wan man di e yepi sma, den no kan taki a wan kuli no yepi en. A ai dati no abi srefsrefi. Yu sabi toch. Dus un libi sani yere, te yu si wan sma e waka nanga owbine of wan syatu futu na wan sei, of a fatu, of so. Masra Gado meki iniwan sma moi tapu en fasi. Want ala den sani dati na fyofyo yu e piri gi yusrefi. Fyofyo yu e piri gi yusrefi. Efu yu si wan sma, a snapu e suwa restaurant, kande a e begi, no kosi en. Want Masra Gado, Anana o poti yu a tesi fu yu go snapu wan dei a fesi a restaurant e begi. No kosi en. Yu si wan sma e snapu ini wan rij, e suku wan saka aleisi, wan de prati aleisi, dape no so sani. No kosi en taki ai luku en, a go snapu ini rij e begi. No. Libi sani. Libi sani. Want efu yu du dati, na tesi yu e poti yusrefi. Wan dei, wan dei, yusrefi o go tnapu ini a rei. Luku. A sa de. A sa de, brada. A sa de, brada Kino. Yep, a sa de. You know, dan, leki fa yu ben taki abra a watra, san a sma e prakseri taki go dyompo meki watra, dan wi abra dyompo direct go abra a watra tori. Watra, teki wan watra, na iniwan sma kan piki wiri go wasi. Efu yu sabi den wiri, yu kan go wasi. A no trobi sortu wiri, efu yu firi yu skin, efu yu firi hebi, efu yu sabi wiri, yu kan go wasi. Maar no meki zomaar sma trowe watra na yu tapu. No go na ala bonuman, of yu wan bonuman, kande a man koti wan luku, dan a man o taigi yu taki mi o wasi wan watra. Mi o wasi wantu watra. Kon na man taki yu, a bun, a puku, a kromanti si, wi o wasi den. Sondro a kari den kon fu dati kon. Wanti son leisi a no de srefsrefi fanowdu fu wasi wan watra. Want son leisi wan tori no de bun, wan fu de kon poti en so. Èn dan efu yu go wasi watra, wan zomaar watra, of yu e taki yu e wasi wan puku watra, yu e wasi kromanti, dan wan fuka de, dan na zomaar yu wasi na watra. Want solanga yu no puru na fuka, of a obiaman no puru a fuka, a fuka dati no gwe. A wroko of a watra san yu wasi no abi no wan krakti, a no du noti. Kande yu denki ini yusrefi, ai, mi firi, a te yu wasi a watra, yu skin firi falek switi, taki, ai, mi firi tra fasi. A wan kori. Want efu fuka de, efu fyofyo de, dan na zomaar yu wasi a watra, want yu no puru a fyofyo, yu no wasi wan fyofyo watra, yu no wasi wan bun watra, dan efu yu no puru a fyofyo of a fuka, dan na zomaar yu du wan sani. Efu wan konfo daai tapu yu, na obiaman no kari a konfo kon fu kon taki, dan na zomaar yu o wasi a watra. Want te a konfo kon, a konfo kan taki san e pasa. Sondro dati a watra no abi no wan krakti, no abi noti na yu tapu. Ma efu a de yu de na oso of san so, yu si firi pikinso hebi, yu mag wasi wan watra yusrefi. Ma no meki sma wasi yu. Zomaar, sondro wan bun onderzoek, e trowe watra na yu tapu. Want sonten so, yu e wasi watra, yu e wasi watra, te yu go a oso yu kon law. Bun bigi sani kan pasa nanga yu. Daarom a no bun go na presi e meki sma trowe watra na yu tapu. A no bun srefsrefi. Brada Kenneth? Brada Kenneth. San mi denki mi lasi brada Kenneth. Maar mi o go doro. Dan mi wani taki na watra tori. Na wan sani san e pasa furu. Zodra yu go na obiaman, a man wani wasi yu, A man o taigi yu mus go poti tangi, yu mus go du ala sortu sani. Omeni watra yu mus wasi, omeni dei yu mus wasi. Èn sondro wan bun onderzoek, of sondro kari a konfo kon, a e taki nanga yu. Dan a de gevaarlijk bun taki te yu go nanga obiaman, a du wan bun onderzoek. No be happy, prisiri fu a watra san a man o wasi yu. Want kande a watra leki fa mi ben taki a fesi, a no wan watra san yu abi fanowdu. Kande yu abi wan dringi fu wasi yu. Want a no altijd wan konfo abi watra fanowdu. Son leisi a man wasi wan dringi, a man wasi wan champagne, wan Bolt, wan Ghost Roto, wan ginger ale. Yu sabi toch? Dan efu yu go wasi watra zomaar, ala o psa nanga yu, yu o kon bruya, suma sani o bari ede. Yu sabi toch? Daarom a de bun taki te wan obiaman o wasi, aksi a man sanede yu o wasi mi. Efu a man taki mi o wasi a puku, dan yu taigi a man, ma mi no si a puku. Dan fa yu o wasi mi? Yu sabi toch? Mi mus si wan apuku. Yu sabi toch? Apuku mu kon taki. Of a mu sori wan marki. Of san. No teki tu fu sensi. Kan a fa a tori dati? Ya, ya, ya. Ya, yu e yere mi? A ben yere. Ya, ya, leti, bika sonten so kande yu abi wiri, yu sabi, yu firi taki yu skin hebi of san, yu wan wasi wan watra. Ma sonten so yu no sabi san yu skin hebi. Sabi, a kan de verschillende sani san ede yu skin hebi. Kande te yu go meki wan watra zomaar, dan yu o meki wan watra fu koti sani moro moeilijk, moro leki san a de kba. Yu sabi, dus sonten so yu abi go luku fosi taki san ede yu e firi so. Sonten so kande a gewoon leki fa yu taki na wan gewoon switi watra yu abi fanowdu. Yu sabi toch. Ma sonten so a no de so. Yu sabi toch, yu mus luku san e psa. Efu yu e tyari yusrefi na fasi, yu e libi anga wan, anga yu konfo san e tyari yu, yu sabi. Dan kande gewoon wan switi watra yu abi fanowdu ya. Yu sabi. Ma sonten so a no dati, sonten so, leki fa yu taki, no, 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 batra jenever yu abi fanowdu, no so wan batra champagne. Yu sabi, no so wan sani, dus is altijd goed om te raadplegen. Taki luku, mi e firi gevaarlijk fuck up. Mi no sabi san e psa nanga mi. Yu sabi toch? Dan efu a wan lepi konfo e bari a tapu a sma, dan a sma o taigi yu precies. A kande fosi yu go sidon, a si taki san e psa nanga yu. Yu sabi toch? Dus daarom is het altijd goed om raad te plegen. Yu sabi, want wasi meestal no e wasi zomaar. Sonten so, dan yu sabi omeni fuka de tapu. Omeni pardon yu abi fu taki. Pardon fu san ben taki. Pardon fu san ben du. Yu sabi, dan wan wasi kande fu puru ala hebi na yu tapu, dan pas yu e wasi a switi watra. Is niet een normale zaak. Yu sabi toch. Ma efu yu e tyari yusrefi na fasi, yu sabi, leki taki, dan gewoon wan switi watra nanga wan begi, dan un de kaba. Ya, mi brada. Ma sonten sma lobi wasi watra èn meki sma wasi den. A sani no bun meki sma wasi yu. Efu yu wasi yusrefi, a bun. Ma no lon go a bonuman, meki a man trowe watra na yu tapu, omdat a man wani. Yu sabi toch, want kande a man no sabi noti, dan a man o wasi yu zomaar verkeerd watra, kande yu wasi wan puku watra, dan a man wasi wan kawasri. Of a man wasi wan bakru watra. Yu sabi toch? Son leisi den man disi abi den sani, èn den wani gi den sani di weg. Yu sabi toch? Dan a man e wasi yu, e wasi yu, e gi a sani. Of a bonuman e kroi yu. Leki man, uma. Daarom un de gevaarlijk voorzichtig. No go wasi watra zomaar na sma. De gevaarlijk voorzichtig. Go nanga wan bigisma. Go nanga wan p'pa, brada, sisa, nicht. Yu sabi toch. Èn taki mofo fosi yu komopo a oso. Èn dati ben de a tori fu a watra, mi no sabi efu brada Kenneth abi wan sani fu taki. Yu kan poti wan poku body, leki ben poti wan poku, efu dan wi e tyari en go, dan wi e tyari en waka go moro fara. A bun. Direct a poku e kon. Efu sma abi aksi abra san mi nanga brada Kenneth ben taki, un kan seni aksi kon tapu mi Facebook page, DJ Gakonfo. Of un kan email mi, of un kan reageer tapu a radio listen program, tapu a blog. Un kan seni message kon efu un abi wan aksi, efu un yere wan sani san un no de eens tu, un kan reageer tu. Dati bun tu. Want un abi ala den tu fu meki a program moro bun. Èn leki fa mi nanga brada ben taki net, wi o abra go taki abra a sani san wi e yere altijd trefu. San wan lo sma e taki, wan lo obiaman e taki abra trefu. Trefu de, konfo, obia abi trefu. Maar a no de so fa sma e taki, want mi kon si taki libisma lobi trefu. Te den e lafu, wi e aksi unsrefi, sanede a man e lafu? Omdat san, libisma lobi trefu, den lobi meki trefu fu densrefi. Yu sabi toch, lawlaw sani den meki trefu. Yu sabi toch, a konfo no taigi den, ma yu sabi a sani, arki san trawan e taki, dan den teki. In plaats den arki a konfo of a obia, den o arki efu Jan of Piet taki, ei, Kromanti no e nyan kaw. Ma a tru dati Kromanti no e nyan kaw, dati na wan tru sani. Yu sabi toch. Kon taki Leba no e nyan kaw. Dan a man o teki en. Ma Leba no kon taigi a man taki yu no kan nyan kaw. Yu sabi toch. Ma den man yere, dan den man e kon, dan den man e taki, ei, mi no e nyan kaw yere, a Leba, mi no e nyan kaw. Yu sabi toch. Ma a no de so. Solanga yu skin no piki yu, konfo no piki yu, no meki trefu fu yusrefi. Want na zomaar, zomaar yu o meki trefu san yu no abi. Den man e taki abra wan lo trefu. Ayun, tomati, pepre, te wan umasma siki, yu sabi toch. Mi no e taki dati den trefu no de, ma no meki trefu fu yusrefi. Meki na konfo yu piki yu. Solanga konfo no piki yu, no meki trefu fu yusrefi. Want na gek yu o gek dadelijk. Want ala sani san yu o yere, yu o go du tu. Yu no mag nyan aleisi, yu no mag nyan sowtu, yu no mag disi, yu no mag dati. Dan dadelijk san? Yu no man du noti. Na leki efu yu abi someni trefu tu, kon un taki leki fa den man e taki, trefu lai. Efu trefu ben so lai, den ben de ekte, ekte, so furu, leki fa den man e taki, dan yu no nyan kuku, yu no nyan dringi soft, yu no dringi dresi, want ala so sani de ini den dresi, yu sabi tok, yu no nyan pon, yu no nyan noti noti. Want efu yu go luku èn leisi san de ini ala den producten, yu o feni ala sani bijna ini en. Brede, yu o feni ala so sani ini brede san den man e meki. Dan efu yu go taki yu lai trefu, dan mi e taki yu ede no de na wan. No meki trefu fu yusrefi. Meki a konfo kon taigi taki luku, so, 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 so bradi, so a de. Yusrefi o firi, yu skin o firi, taki ei, yo, mi no man nyan sani disi yongu. Mi wash out. Dan yu wash out. Dan efu someni trefu ben de, dan te yu e go na strati, yu no o nyan noti noti. Neks, neks. Leki fa mi de dya, mi e reis furu, mi e go na presi furu, mi de na strati kande heri dei. Dan wan taki mi no nyan a heri dei. No. Mi no kiri misrefi. A konfo no meki mi kiri misrefi fu nyan no heri dei. Yu sabi tok. Yu e go anga skin firi go bai yu sani. Want a no ala sani san de o kisi yu. A obia no lobi. A obia o tyari yu precies taki yu o go bai a nyan dape. Go bai a dringi dape. Go bai a kuku dape. Yu sabi tok. Ma no meki trefu fu yusrefi. Anders yu o scheid. Mi e taki leki fa a de. Yu sabi tok. Brada. Ya, san mi abi taki abra trefu, dan mi o taki abra allergisch. Allergisch zijn. Kande yu nyan wan sani, ma a no teki skin. A no abi de a sani san wi e kari trefu. Yu sabi, kande a sani, a no bun gi skin. Kande nanga a brudu fu yu san yu abi. Yu sabi, den bepaalde sani dati kande yu no mag nyan of dringi, of kande yu nyan wan apresina. Yu sabi, son sma lobi koti a apresina mindri. Yu sabi, ma a buba, yu no sabi, kande den spoiti anga wan sani. Dan kande yu nyan en of wan apra. Yu sabi, dan kande a e deki tongo, dan yu o taki kande na wan trefu. A no abi de wan trefu, a kan de taki wan sani ben de nen èn a moeilijk ini mofo. Noso a opo wan poisi gi, of a opo wan tra sani gi na yu skin. Maar efu mi teki wan voorbeeld na misrefi, dan efu mi nyan bloedworst, dan mi e kisi wan sani leki wan eksi e kon sidon na mi neki, na mi sei neki. Dan mi e go nanga skin firi taki sowan sani no bun gi mi. Efu mi e nyan bijvoorbeeld aleisi, èn mi e nyan en, èn yu e firi leki skuma e kon sidon ini gorogoro. A e taigi yu, efu a psa altijd, dan a e taigi taki yu skin e piki taki wan sani no bun. Yu sabi, dan, wel, dan mi no bo nyan en. Yu sabi, of efu yu dren taki yu no mus nyan kow, dan yu no mus nyan kow. Yu sabi, te yu si taki a faya e leti, wan sma poti en anu na faya, en anu bron, dan yu no wani poti yu anu fu yu anu bron. Krin tan krin libi. Yu sabi, efu yu e si taki yu e nyan aleisi, dan yu futu noso yu anu e opo weti weti sani leki aleisi, dan son sma e kisi en, son sma no e kisi en. Dati wani taki kande yu mus luku efu yu e nyan aleisi go doro, efu sowan sani o psa nanga yu. Yu sabi, kande yu abi wan winti, a no man nanga a aleisi of a no man nanga bita wiri, dan yu no mus nyan en. Omdati kande a sma di fosi ten a winti ben bari na en trapu, kande a basi dati ben sreki a wan sani nanga bita wiri, na wan tori wi e gi. Dan yu no mus du en, want dan a o moeilijk. Yu sabi, dus trefu na wan sani san yu no meki gi yusrefi, leki fa brada Gino taki. Omdati wan fodu de na a famiri, dan yu taki yu no nyan aleisi. Yu sabi, ma efu yu si taki dan a e moeilijk, dan a e moeilijk. Yu sabi, den taki te wan dagi e sribi, efu yu go wiki en, a o beti. Yu sabi, dati a fu libi sani so. Yu sabi toch, ale yu yere taki yu no mus du en, dan yu no mus du en. Want efu yu toch yu du en, dan na espresi. Yu sabi toch. Ma mi bo taki, arki yu skin, du sani nanga skin firi. Yu sabi, de wan nanga yusrefi. Yu sabi, te yu, ini wan sani san yu e du, yu mus luku fa yu skin e reageer. Yu sabi, te yu e du dati, dan yu sabi omeni bei taki luku, sowan sani no, a no e de bun nanga yu. Dan te yu du en baka, yu si e kon baka, dan kande yu mus taki, oké, dan son sani dan mi no e nyan moro. Yu sabi, ma fu stop fu nyan ala sani fu meki trefu gi yusrefi, dan yusrefi yu e du. Yu sabi, furu sma abi bun fu trefu, den yeye e gi den taki luku, den no man nanga bepaalde sani. Dan mi bo hori mi wel na den sani dati fu no du. Yu sabi, want te yu e du, dan na espresi. Yu sabi, den man o sori taki den no lobi san yu e du. Yu sabi toch? Den man o sori precies taki luku, den no lobi san den e du. Dus mi no abi bun fu taki abra trefu. Want te mi o taki abra trefu, noso ini wan den tra topic, leki fa a san un tyari kon tide. Dan fu ini wan topic san un tyari kon tide, na dan mi no baseer srefi e taki. Yu sabi, ma sensi un abi wan yuru nomo, dan dati un kan tyari kon. En efu un abi wan vraag, wan lo vragen de, dan yu no frede taki fu seni wan tekst, noso wan konkru tei, yu sabi, en efu un kaba a antwoord tapu a app fu yu, dan un sa gi a antwoord. Efu un no abi a antwoord, dan un sa go luku fu toch gi wan antwoord tapu a aksi san yu abi. A sa de. A sa de, a sa de. Of un kan bel, efu un wani bel kon tapu sms, dati de tu, bel tapu mi sms face page, dan un kan taki live anga unu te un abi vraag, tu taki of un go tapu DJ Guya Konfo, dape un kan seni wan email kon, èn un kan arki èn luku den vraag san un abi fu taki. Ma dati ben de a pisi fu a trefu sani, taki no meki trefu gi yusrefi. Yu sabi toch, no yere, no arki san yu yere. Du en anga yu skin firi, arki den konfo fu yu, èn yusrefi sa si san yu no mag nyan èn san yu no mag dringi. Yu sabi toch? Want sma e taki wan lo sani san no de helemaal berust op waarheid. Yu sabi toch? Sanede mi e taki dati, omdat mi abi ervaring tapu trefu, san mi yere sma e taki, taki disi, dati, dati, èn mi de gewoon, yu sabi toch? Mi no e taki dati trefu no de, den de, ma no leki fa den man e taki en. Ala san yu yere, yu lai trefu, a konfo disi lai trefu, o, disi, dati. Mi o taigi unu, na nonsens. Yu sabi toch? A sa de. Bijvoorbeeld, luku fosi mi ben lobi, di mi ben yongu. Manyaten. Te a bigin alen so, dan mi e tai mi yepi a fesi. Mi e kon baka, baka sei mi baka lai anga soso manya. Mi e nyan den fa yu e taki a sani. Want zo heb je me niet. Mi e nyan supu manya, mi e nyan tei manya, mi e nyan redi bos. Ala sortu bos mi e nyan. Yu sabi toch. Ma dan a oli fu a manya, a ben irriteri mi skin. Ala leisi te mi nyan a manya, dan mi e luku, mi no de voorzichtig, dan a e weti mi heri mofo. Fu loktu kon tan nanga ondro. Dan na wan allergisch reactie mi ben abi. Yu sabi, a no taki bijvoorbeeld mi abi wan yeye di e bari na mi tapu, a no wani meki mi nyan manya. Yu sabi, dus efu yu go grabu a trefu dati gi yusrefi, dan na yusrefi yu e du. Ya toch. Ya. A so a sani de. Ya. A so a sani de, sma e meki, you know, den sani disi gi densrefi, omdat den yere trawan e taki, dan den go du tu, you know. Zeker. Èn dati e pasa, neks no e pasa, na tori disi e pasa, yu sabi toch. A no, son leisi a no bun arki sma, yu sabi toch. Du yu onderzoek yusrefi, dan yu o si taki san sma e taki son leisi, a no de berust op de waarheid. Yu sabi toch. A so a de, a so a de. Want disi wan, mi man herinner mi te wan man ben taigi mi taki mi no mag nyan bakba. Mi taki oké. Mi aksi a man taki san ede, dan a man taki aksi tumsi furu. Ma dan mi taki oké. Ma dan mi go luku a sani, mi go luku taki te mi e nyan a bakba, dan toch noti no e psa nanga mi. Yu sabi, efu mi ben nyan, mi no ben nyan bakba, dan a yeye si taki a sani e muliki en. Wan fasi a mus sori taki luku, yu no mus nyan bakba. Efu yu stop nyan a bakba, wan froktu di mi lobi so. No, no, yu e du. A so a de. A de, so a de. Zeker. You know. So, mensen, arkiman, mi e taki un grantangi, un teki a ten fu kon arki. Un kon na kaba fu a kon na wi sani. Efu un abi aksi, un kan seni en kon. Èn fu dya uit, mi e bari iniwan sma wan bigi odi. Èn taigi un grantangi di un poti un yesi fu arki tide. Mi nanga brada Kenneth, den tori san un ben wani taki. Fu dya uit, mi e taigi unu taki un tan arki a radiostation na Ema 24 uur fu arki. Èn un gi en doro gi mati, famiri di un sabi fu arki na station disi. A station disi, un no e kosi no wan sma, un no e kosi no wan geloof. Ma mi e taigi unu nengre kondre sama, pe un de, pe un no de, un no trowe yu bribi gi wan tra sma bribi. Want iniwan libisma abi en eigi bribi. Ma san pasa ini a katibo ten, sma tyari bribi kon poti tapu un nengre kondre sama, dan tide tide lo fu unu e waka bruya. Èn mi o taigi wan sani fu dya uit tu. Yu no kan bribi tapu tu sani. A no kan de taki sonde yu e go a kerki, satra yu e go prei, yu e go a winti prei. Dan yu e hori yusrefi voor de gek. Dan te yu e waka strati yu e prei bigi heilige. Ma dan satra neti yu e go a konfo prei. Suma yu e hori a spotu? Yu of den konfo? Aksi yu a vraag dati. Dan yu sa taigi mi. Brada Kenneth, mi wani taigi grantangi fu tide yu tyari yu kennis kon ini a program. Leg den sma uit den tori san wi taki tide abra fyofyo, papa anga mama, anga watra, anga trefu. Mi wani gi grantangi anga den bigi sama san snapu anga yu de fu gi den koni. Mi taigi grantangi fu gi mi a okasi fu kon ini a sani kon. Èn mi wani taigi den sma di arki owktu taki efu un abi wan aksi, no frigiti fu aksi. Noiti yu no aksi ande so taki yu sabi ala sani, want mi dya na owktu a leri mi e leri, ala dei yu e leri. Yu sabi to. Kan yu leri en tra fasi, dan mi wani leri owktu a fasi fa yu leri sabi en. Yu sabi to. Dus du wan text message, noso wan dyendyen, noso aksi unu efu tra fasi no de, want un abi wantu tra fasi fa yu kan bereik unu. Èn dan wi e yere fu unu. Fu a sonde disi di tan abra, mi hoop taki un psa wan switi sonde. Èn a wi de kondre un wroko switi. Èn soso lobi, soso lobi, soso lobi, soso lobi mi abi gi unu, un alamala. Bika efu mi no abi lobi gi unu, winsi mi no sabi, ma dan mi no lobi misrefi. Èn winsi pe mi si yu, altijd mi sa lespeki yu. Èn wan sani mi e aksi taki, lespeki yu ini oso. Te yu lespeki yu ini oso, dan yu o lespeki sma di de na doro. Èn sonten, sonten sani e psa, waka gwe fu en. No taki noti. Want dan yu e doti yu skin. Èn mi hoop den mma nanga den p'pa san abi den pikin, san teki wan ai, luku san un pikin e du, èn tyari den gro kon tapu a juiste fasi. Tide noso tamara den abi wan moro betre libi. Mi wani taigi un grantangi fu a ten di un arki, èn mi e taigi Gino owktu grantangi di a tyari mi kon ini a sani kon. Èn dati mi abi fu taki, èn mi hoop, mi taki odi gi a famiri fu yu dape na oso. Èn soso lobi, brada, soso lobi, soso lobi nanga krakti. A bun, tangi brada Kenneth fu den wortu. Èn mi e bari ala sma wan bigi odi, un tan arki, un kan arki eenmaal 24 uur. Èn mi e taigi un alamala, èn mi e winsi un alamala wan switi sonde go doro, tapu oktober 16, 2016. Disi de a konfo na Wi Sani program tapu Radio Guya Konfo. Èn mi e bari un alamala odi, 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 odi.